Шихметов Шихжамал Рамазанан хва 1951 лагьай йисан октябрдин 10-даз Хачмаз райондин Лечетрин хуьре дидедиз хьана. Юкьван мектеб хуьре акьалтӀарайдалай кьулухъ, 1979 лагьай йисуз Бакуда Мирзе Фетали Ахундован тӀварцӀихъ галай урус чӀалан институтдиз кьабул хьана. Кьуд йисуз Жалилабад районда муаллим кӀвалахайдалай кьулухъ хайи хуьруьз хтанва. Гьа йикъалай алай чӀавалди датӀана 42 йисалайни пара я къунши Махсуд хуьре урус чӀалан муаллим яз кӀвалахзава. Хайи чӀалал проза кхьизва. Перестройка себеб яз Вакъиф Муьшкуьрвидихъ галаз Худата лезги къенивилин тавхана туькӀуьрна. И тавханади вад йисалай пара кӀвалахна. Концертрин программаяр гваз Хачмаз райондин хуьрера хайи чӀалан алакьунар къалурнай. Чирагъ, Алам журналра ва жуьреба альманахра гьикаяяр чап хьанва. Кьилди ктаб акъудун гьеле кьисмет хьанвач. Марвар эдеби кӀватӀалда критикадин макъалайралди шира хьанва. Хизанда пуд хвани кьуд хтул ава. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман, муаллим, кхьираг Шихжамал Шихметов я. Шихжамал муаллим, чи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. За кӀвалин иеси зун я, за лугьузва квез, куьн атурай, рагъ атурай. Вичин кӀвачерихъ галаз берекат атурай. И чӀалар чирайла, виридалай геж за жуван хайи чӀал чирайди. Чаз жув гьамиша нетерени чӀутуре кьунвайбур хьиз къалуриз, жув жувакай икрагь жедай хьиз. За шумудни интеллигентрихъ галаз ихтилатар авурди. Вири-вирида вуна хизанда и фагьумар зав а чӀавуз гвачир. Ахпа и перестройка хьайидалай инихъ Вакъиф муаллимдихъ галаз чна Хачмаза лезгийрин къеневилин тавхана туькӀуьрайдалай кьулухъ, концертный программаяр гваз, яваш-яваш лезги зарийрихъ галаз, кхьирагрихъ галаз ацукьиз къарагъайдалай кьулухъ, ахпа за и жи чӀалан чӀехивал заз яваш-яваш акваз башламишна. Акваз кьил кутуна. Икьван чӀавуз акваз кьазвачир. ЧӀалакай рахайла, чӀал вич халкь лагьай гаф я. ЧӀал авачир халкь авай туш. За жуван хайи диде рикӀел хкведа. Сиве са чан, чан, дикӀи ваз чан дидедин лугьудай са малаик аквада заз. Масадбур завай лугьуз жедач, анжах зун жуван хайи чӀалал рахайла, суьгьуьрди вичин гине кьада. Са милли, са хъуьтуьл, са рагьат заз жеда хьи. Зи рикӀел Бажиханум вахан са куплет хквезва. Ада килиг садра гьикьван аяр лагьанваз чӀалакай. Гьикьван хвеши жеда заз, я чан лезги лагьайла, вирт хьиз чандиз ацахда, зи чӀалал зав рахайла. Вуч аламат гала и чи чӀалак? Лезги чӀал гьакӀан чӀал туш. И чӀалак рикӀ цӀурурдай ялав, ватан канарда са суьгьуьр гала. Духтуривай сагъар тежеда хирер, азарар и чӀала сагъарда. ЧӀехи аламатдин чӀал я чи лезги чӀал. Зун кьатӀунриз килигайла, эхири вахтара акъатнавай и чи алимри кхьенвай макъалаяр за кӀелзава, жи тӀвар ванвай Ярагъли муаллимдин, Дарвин Велибегован, рагьметдиз фена кьведни, Аллагьди рагьметрай абуруз. Абуру кхьинриз килигайла, жуван кьатӀунривни жува чӀехи са абур ахъайзава жува-жува чӀалакай. Вагьши кӀалубдай инсан акъатна, инсанвилин кӀалубдиз къверла, чаз и чӀал гъуцари ганва. Чи чӀал пара конкретный. Чи чӀалахъ гъуцарин руьгь гала. Ийизвай гьерекатрихъ галаз сад къвезва чи чӀал. Чи чӀалак гафарив лугьуз тежер са къуват гала. ЧӀал чирирдавай адан иервал, адан милливал, адан экуьвал аквазва заз. Ихьтин са иер чӀалан иеси лугьуз, гьелбетда, за дамахарзава. Руьгьни тан кӀалкӀай чӀал я чи чӀал, лезги чӀал. Шихжамал муаллим, вун и чӀалакай рахазва лугьуз за тапан акъвазна яб гузва, за ваз суалар авайди гьазурнава. Я, суаларни жуван арада ча. На пара. Гила инал за и жи чӀалан са чӀехивал, зурбавал къалурзава, са гъвечӀи ихтилатиз кӀанзава заз. Ая, Шихжамал муаллим, яб гуз. ЧӀалакай гьикьван кӀанзава? Ада, Ярагъли муаллимди гьамиша лугьуз хьи, чӀал тарих галачиз чирун дуьз туш. Тарихни чӀал са лекьрен кьве лувар я. Лугьузва хьи, санани виже къвен тийидай и кесиб, са бязибуру лагьайвал, нетрен чӀутӀре кьунвай чубан лезгийри дуьньядин культурадик чӀехи пай кутуна, чӀехи лугьуз тежер. Заз инал са пуд гафуникай рахаз кӀанзава. И гафар вири халкьари чпинди лугьузва. Вуч гафар я? Саммит, культура, садни караван гаф. Вири чӀалара ава и гафар. И гафар авачир халкь авай туш. Негьзани девлетри чӀехи тӀвар-ван авай гьукуматар кӀватӀ хьана, саммит кьиле тухузва. Вуч лагьай гаф я саммит? Ам гьи чӀалай я? Гьинай атанвайди и саммит? Са халкьдивайни гъил хурудал эцигна лугьуз жедач хьи, ам чи чӀалай я. ЯтӀа адан этимология ахъая кӀан. Вуч лагьай гаф я а саммит? А саммит гьизани чав гумазмай лезгийри. Кебин атӀурла, чин-чина ацукьзава гададин падни, рушан падни. Мет-метез ягъана. Гъил гъиле кьуна, эрчӀи адал тӀуб, мет-метиз ягъана, муьтлакъ и кӀвалахар кьуна кӀанзавайди сада. Ибур икьрар кутӀунзава кьве патани. ЗАГС-из, маса гафуни. Гьавурда, Шихжамал, и мет-метиз ягъана ийизвай и ихтилат чаз мусурмандихъ галаз атана, гьадалай эвел хьана? Эвел, эвел авайди. Ам мецебурив гвайди туш, ам чав гвайди ма. Гьавурда кьунани? Ам чан, икӀ лугьуз хьи, ну, суал пара хъсан гана. Хьи, яни и мусурман динда алакъалу хьана. Мумкин гьакӀ. Чна лугьузва хьи, абурухъ галаз са амирни меслятни, ша чна са метер ягъа, ша чна са мет ягъа, ша чун са меслятдиз къвен. Гьа девлетарни кӀватӀ хьана, меслятдиз къвез, ма саммит тухузва. Им михьи лезги кӀвалахди гаф я. Ахпа заз и культура гафуникай рахаз кӀанзава. Вири халкьари чпинди лугьузва ма. Рази я зун. Лугьурай, мадни хъсан. Ина кьве баян ава и гафуниз. Къул-ту-ра. Къул чна пичиниз лугьузвайди. КӀвале авайди ма къул. Масана ван? Яни жуван муг, кӀвал хуьх лагьай гаф я, им сад лагьай ма, адан мана. А кьвед лагьай мана, къула цӀай тура. Къула цӀай турдалай къулухъ а кӀвализ чимивал къвезан, рагьатвал къвезан, экуьвал къвезан, милливал къвезан, хушивал къвезван. Бес и культура гафунин мана вич вуч я? Гьибур вири санал я, гила ахпа ацукьун, къарагъин гьанава, мети, гъвечӀи-чӀехи чир жени, вири гьанава, ма, масана авач хьи. Акала и кӀалубни михьи лезги кӀалуб я. Имани лезги халкьди гъвечӀи лугьуз, чаз лугьуз хьи, чун гъвечӀи халкь я. Чун гъвечӀи халкь туш, жи хукь гъвечӀиди я, рикӀ чӀехиди. Чун гьахьтин халкь я. Ахпа и караван гафни лугьузва. Гьикьван караван-сараяр ятӀани и чи Шарвалидай фенвайди, еке караван-сараяр хьанвайди. Караван вуч лагьай гаф я? Ипекдин рехъ фенва ма жидерла са чӀавара. Кар авайбур, кӀвалах авайбур. Кар кӀвалах я ма, кар авайбур, караван гаф. Ида этимология вири кӀвалах авай инсанар ма, ибур пеше гьам я. За шумудни сят ибурухъ галаз ам авурди я, ихтилатар. Ша чна икӀ я ма, ша чун гафарин этимологиядик экъвен тийин, вучиз лагьайтӀа гафарин этимологиядик экъвен има алимрин кӀвалах я. Ам жи кӀвалах туш, ша чна чун жи кӀвалахдал хквен. Заз чизва хьи, куьне хъсан гьикаяяр кхьизва. Ахпанизда куьне хъсан и жи шаирри кхьизвай шиирарни тенкъидзава. Гьерден заз аквазва хьи, цӀарарни тух-гуьр хъийизва куьне, гафарни кутан хъийизва куьне. Гила заз лугьуз кӀанзава, куьне гьикаяяр пара кхьизвани тахьайтӀа критика пара кхьизвани? Валлагь, алай аямда ваз за гьикӀ лугьун. Алай аямда и Марвар кӀватӀал хьайидалай инихъ, за ана ацукьна яб гузма гьамиша. Чи жегьил шаирарни ава, уьмуьрар акунвайбурни ава. Ахпа гьабуру ийизвай ихтилатар, кхьизвай шиирар, са бязибуру лугьуз хьи, лезги чӀалалди гаф жагъуриз жезвач. За лугьуз хьи, лезги чӀалал гаф жагъуриз жезвач лугьун вич айиб гаф я. Гафар гелкъвена, зегьмет чӀугуна гьакӀ авадарна кӀанзавайди, кӀвалахна кӀанзавайди. Гьарда виче. КӀвалах авурдалай кьулухъ а гаф гьина аватӀа, ам гьи пунара, гьи дередиз аватӀа, пара хъсан акварвал я. Чна маса къунши халкьарин ана гьа гаф ава лугьуз, чна ам жид хьиз кьазвач. Амма тарихдин субутри, делилри ам къалурзава хьи, чун пара чӀехи тарих авай са халкь я. ЧӀалар чавай фенвайди. Гила за икӀ лугьузма, гьанлай кьулухъ ахпа за и къелем кьунзава. Гъиле къелем кьун. Шаз коронавирус хьайидалай кьулухъ, дуьз лагьайтӀа, гьада са пата зиян ятӀани, ам ичиб за мажбур хьанзава къелем кьун. Масанихъ физ, ам за куьчедиз экъечӀмир, мичӀидмир, бес за вуч ина за. Кьун жуван кьилел атайтӀа, атайбурукай башламишна за кхьиз. Таб тахьуй са 16-20 гьикая кьван за кхьена гьа вахтара. Гила основной за проза кхьизвайди я, ахпа садни заз хуш къведа, кхьена и ктабар. Шихжи муаллим, яб акала са геренда. Чна лугьузва проза кхьизва. Айваз муаллимди лугьузва хьи, эгер лугьузва шиир кхьиз жезватӀа лугьузва, проза кхьизвайдавай, ада шиирар кхьида лугьуда. Чна гьикӀ лугьуда? Эйваз муаллим хъсан зари я, Аллагь куьмек хьуй адаз алай девирда. Валлагь, за икӀ лугьуда, гьар инсанди вичивай алакьдай пар кьуна кӀанзавайди. Гьар инсандиз Аллагьди са патай пай гузвайди я. За зи прозадиз, за, месела, чун за жува амалума, заз ам гьикӀ жез хьи, гьам шиирни хьиз гьерден. Гьерден за жува кхьизвай проза вуч я, ам заз шиир хьиз ава. Ам заз гьакьван мелий хьи, гьакьван хъуьтуьл хьи, кӀанз-такӀанз гьа проза шиирдихъ галаз за сад гекъигзава. Эгер Айваз муаллим дуьз лугьузва, шиир прозадилай вине ава лагьана. Валлагь, зун прозайрикай, за дуьз я, икӀ жемятдиз ам за рекламироваться туш за. Ахпа журнал акъатайдалай кьулухъ са кьвед журналдиз акъатна, кӀватӀалдиз акъатна Марвардин. Ахпа Чирагъ журналдиз акъатай Тутунтар. Адалай къейрини Вакъиф муаллимди чна уьмуьрла Худатра. Шихжи муаллим, ктаб акъуддай фикир авачни? Валлагь, икӀ я, ктаб акъудун паталди кӀвалахна кӀанзава. Са гафни авачиз. Гила Аллагьди рехъ гайитӀа, са вар заз кӀвалахар амазма. Гьадалай кьулухъ Аллагьди заз уьмуьр гайитӀа. Гъиле кӀвалахар кӀвалахда зама. КӀвалахда. Вучиз лагьайтӀа инсанди вичелай кьулухъ са гел туна кӀанзавайди. А гел тун тавурла, ада уьмуьр бада фенлай гаф я. ГьакӀ фенлай гьа чӀал жезма. Гьавай фенлай гаф я. Дуьньяда яшамиш хьана сад адалай гьава. Шихжамал муаллим, 42 йис, 43 йис, 40 йисалай виниз я куьне муаллимвализ. Вични урус чӀалан муаллим. Вични куьне 46 йисалай виниз. 46 йисалай виниз. Кьуд йисуз за Жалалабадда кӀвалахна. Жалалабадда кӀвалахна, ахпа низдан хтана Махсудхуьре. Махсудхуьре. Махсудхуьр чи къунши хуьр я. Заз ван хьайиди хьи, Махсудхуьре авайбур ассимиляция хьанвай миграгъвияр лагьана. Им авай чӀехи пай, чӀехи пай. Бес амайбур? Амайбурни авазва, СтӀурарни ава, БетӀишкъалаяр ава. Гьа лезги чӀал рахазвайбур амазмани? ТӀимил ава. ЧӀехибур, чӀехибур, наоборот, инсан аялар яваш-яваш рахазвайбур ава. Чиле аялар. Гьа, гила аялар элкъвена хезва, яни? Гьа, ихтилар, чӀехибур рахазва. Мицибур рахазвач, среднее поколение вуч я, юкьван поколение. Юкьван несил. Юкьван несил. Абур рахазмач. Абуру чпин лугьуз хьи, чпин баяр абур лугьуз. Азербайжанвияр лугьуз. Заз пара хъсан я заз. Ахпа за мисалар пара гъизва, зун абурухъ галаз гьамиша лацу цлаз лагьана за чӀулавди лугьумир сабранда. Ава инсанди вичин пун квадарзавай туш. Пун квадарай тар гьикӀ кьазватӀа, инсан гьакӀ я. Инсанди гьамиша вичин хайи диде фикирна кӀанзавайди, хайи буба фикирна кӀанзавайди, жув акъатай пун чир хьана кӀанзавайди, тарихдин делилар чир хьана кӀанзавайди. Ну, пара шейэр хабар авач, советрин девирда Чакай садан са шейни кхьенач. АкӀ акъатайла ман, гьи ктабдал гъил ятӀани, гьи улубдал гъил ятӀани, эле бир чун и дуьньяда авач. Ну, къенин юкъузни гьадаз ухшар са процесс физва. Къенин юкъузни чакай тӀимил ава кхьенвай шей. Гьам икӀни садни чи вилик-кьилик галай алимар ава, месела, чун Бакура, гьина гьана ва гьа Урусатда авайбурни кьван чна. Жуван хайи чӀалал кьве гаф лугьуз чизвач ибуруз. Садрани машгъул хьанач и чӀалал. Акайла ибуруз пара залан аквазва. Лезги чӀалал лугьуда макъала кхьиз жезвайди яни, ктаб кхьиз жезвайди яни, анал мярекатар тухуз жезвайди яни. Шукур Аллагьдиз, яваш-яваш гьа тезисри чпи чеб квадарзава. Акуна кӀанзава, рахана кӀанзава. Гила, Камран стха, на вуч лугьузва гила? За икӀ лугьузва, Машех жаван муаллим. И чна са шумуд гунуг арадиз акъуднава. Заз аквазва хьи, и чи гунугра шиирдиз пара хъсан еке къимет гузва. Им Эйваз муаллимдин мумкин я аман жен, ишти кӀвалахна жен, Эйваз муаллимди шиир кӀанарнава чи халкьдиз. Акила вун жувни шиир пара критиковатьзавай инсан я. Заз чизва хьи, на шиирдиз критика пара кхьизва, цӀарарни туькӀуьр хъийизва. Заз кӀанда хьи, ваз хуш къвезвай шииррикай вуна са кьве шиир кӀелрай чи Алам ТВ-дин рахаз кӀелда. Заз инал чи Бажиханум вахан ктаб акурди. Бажиханум вахан адакай са кьве ам кӀелиз кӀанзава заз. КӀел кван, Шагьжамал муаллим. Адан лугьузвай гафарикай: къав кӀевидан кӀвалин юкьвал тӀили жеч, гаф сад авур халкь садрани куьлуь жеч. Бажиханум вахаз вичин хатӀ, вичин рехъ, вичин жигъир авай са зари я. Хехинив ваъ, рагъ чӀаларив какурай вах я Бажиханум вах. Адан са къазел кӀелда за, и лезги чӀалал гьи жанрдал гъил ятӀани, пара ийир акъатзава. Къазеларни хъсан акъатзава, мици абур къушмаярни, мици шиирарни вири. Вири акьван ийирдаказ акъатзава хьи. За гьисана са къазел кӀелда адан. ЧӀехи дуьнья кьилей-кьилиз вилералди акваз кӀанда, адан хурал женгин авай халкьарив заз рахаз кӀанда. Гьахъ рикӀевай кьегьал ксар экуь шегьре рекьиз тухуз, пар кьезилриз къуьн кутуна, заз аманда акъваз кӀанда. Эсил-несил чин тийизвай, мас дафунез дамахзавай, тамагь крар сад Аллагьдин регьимдивай яргъаз кӀанда. Ислягьвилин тӀарат кьуна, халкьар азад къекъведайвал, цацар алай симерин цал заз къармахрив чухваз кӀанда. Гьар пакамахъ дагъди пелез пагь гудайвал ал рекьини, анцларин чкадал заз бахтарин багъ кутаз кӀанда. Табиатди къисмет авур няметрикай хъифет къачуз, ярдихъ галаз мугьуббатдин багъда кефер чӀугваз кӀанда. За и къазел бес икӀ лугьун хьи, белки ксур за гьарна гъилиз кӀелзавайди. За инал кхьейди хьи, бирден мумкин зун мез кӀалкӀана амукьин, рикӀелай алатин мумкин. Ам заз хуралай чизвайди. Гьакьван хъуьтуьл, гьакьван милиз ада кхьенва хьи, зал я Бажиханум вах, ам на кхьенач, ам за кхьенвайди заз. А кӀелзавайдан рикӀиз рехъ акьурла а шиирди, гъазелди, гьа чӀавуз заридиз къимет гузвайди. Хьи вуна а кӀелзавайдан симер, рикӀин симер кьуна кӀанзава. Чуьнгуьрдин симер вандайди хьиз, рикӀин симерни авайди. А рикӀин симер кьаз алахъай зари ам бахт авайбурун жергедай я. Ахпа и гьадан мад са амкай кӀелиз кӀанзава заз. Хуш къведа заз гатфарикай, гъетер авай цаварикай, тӀаратӀ хуьдай къаварикай, бахтар гъидай чӀаварикай. Килиг, гьикьван садра ада хъсан лугьузватӀа, садрани руьгьди аватмир лугьузва ада. Веси ийизва. Куьне лугьузва, хайи халкьдин рикӀ алай макьамдик яб акала, ада куь рикӀериз сабур, чиниз хъвер, кӀвачериз звер гъида. Лезгинка япарихъ галукьай чӀавуз, ажузди викӀегь жеда, кьегьалдиз рехъ. Лезги руьгь хуьн патал чна датӀана, и хайи макьамдал илигин герек. Им Бажиханум ваха лугьузвай гафар я. Шагьжамал муаллим, хъсан хьана Бажиханум Исаевадин гъазелар чкадал атана. Шаз Бажиханум Исаевадин 80 йисан юбилей туькӀуьриз кӀанзавайди, планда авайди, программада авайди, и коронавирусди имканар ганиша, чавай кӀватӀ хьаниша. Ну, гьакӀ хьурай хьи, гьадаз адакай стхадиванда саламар рекье гьамиша чан сагъ яз хьуй, Бажиханум вах, ви ктабар кӀелзавайди, ваз акӀ жемир хьи, кӀелзавай кас авачир. Шихжамал муаллим, жи ихтилат гъезелдикай, шиирдикай, поэзиядикай фена, прозадикай ваз вучиз ятӀани гьатзава, яргъал физва. Заз чизва, ви рикӀиз мукьва шаиррикай садни жи кьилел Къудрат я, халкьдизни пара кӀанзавай шаир тир ам, Аллагьди регьметар гурай вичиз. Заз кӀандай гьадан шииррикай са Валлагь, кьилел Къудрат хъсан шиирар хкязавайди абурукай. Халкьдин къене акъатна зари има. На лугьуди хьи, а халкьдиз вуч лугьуз кӀанзаватӀа, вични гьам гьа девирдиз кутугай, адаз пара иер шиирар авайди. Гила за сад адакай хкяна за. Лезгияр я гьа. И дагълара авайбур, гьар масад санар я гьа. КьечӀен патал алайбур, михьи лезгияр я гьа. Чпин чандик грамни, квачир масда гьарамни, аку элкъвер цӀамни, сад са къелем цӀар я гьа. ЦӀай липанар хьтинбур, вири лезгияр я гьа. Акьул-камалдиз дерин, жаваб гудай мез ширин, гардан лацу жив хьтин, пӀузар неке чар я гьа. Чамарда авай шив хьтин, викӀегь лезгияр я гьа. ЧӀулав кьевид ргазвай, маржанар хьиз аквазвай, чи КцӀара авазвай, магьи садан тӀвар я гьа. ТӀвар-ван авай гьар сана, уьткем лезгияр я гьа. Шаир кьилел Къудрат хьиз, йикъандавай вилик физ, машгьурнавайди халкьариз, ватанэгьлияр я гьа. Ватандин тасиб хуьдай халис лезгияр я гьа. Пара иер кхьенвайди, адаз са ам авач, адаз пара ава. Аллагьди вичиз рагьметрай. Акьван хъсан ада кхьизва хьи, кӀелна жуваз хушни къведа. А са бязибуру кхьена-кхьена, Эйваз муаллимди хъсан лугьуди, сандухра цӀурна гъида лугьуда, адакай кьве гаф хкягъиз жедач лугьуда. Гила Аллагьди рагьметрай гьахьтинбурузни, за инал ам рахадалай кьулухъ, Римма вахакайни кьве гаф рахаз кӀанзава. Рахух, Шихжамал муаллим, чи кӀвалахдин тӀвар критика ин я, гьакӀ хьайила гъиле гьатнавай бере я, ая жуван критика. Рахух лагьай. Рахух. Римма ваха тамаш, чи чӀалан иервиликай гьикьван хъсан са куплет кхьенватӀа. Аван вакай иер гуьне, иер пел. И цав гвачиз гуьгьуьл вавай эх жедач. Дагъларни лекь стхаяр тир и чилел, агъзур йисан уьмуьр кайтӀан тух жедач. Има Римма вахан гафар я, гуьрчегар за Вакъиф муаллимдиз кӀелайла, заз им нидалай чир хьанач. Залай чир я лагьана за. Патав гвай заридин гафар чир туна. Ада дедиз кхьенвай шиир кӀелиз кӀанзава заз. Дедикай шиир кхьин тавунвай зари авай туш. Анжах за икӀ лугьузва, вирида шиирар кӀелзава за дедикай кхьенвай. Са вуч ятӀа кӀанзавач. Са чидач кьел тӀимил ятӀа, тахьайтӀа адан дад гъизвай маса векьер, анри кутаз жезвачтӀа шурвадик. Ахпа и Римма вахан дедиз анкай са вуч ятӀа заз пара хуш атана. Шадвални гъам ви уьмуьрда бул хьана, чун шегьреда ви уьмуьрда зул хьана. Зегьмет чӀугван ви уьмуьрдин тул хьана, чаз арха тир дагъ хьана вун, чан диде. ГайтӀа азаб чаз къисметди дарвили, акурла хъти вичинава хъвер мили, квахьна фида чи рикӀевай дерд вири, бегьер гудай багъ хьана вун, чан диде. Буржлу я ваз уьмуьр гана, тӀвар гана, ви верци чӀал зи илгьамди яр хьана, чаз кӀанда ваз яргъи уьмуьр къар хьана, саламат яз сагъ хьана вун, чан диде. Сагърай лугьузва за адазни, Бажиханум вахазни, жи Римма вахазни, руьгьдай садрани аватмир, зегьмет чӀугу, гьекь авадрай, хъсан шиирар, чна мадни абурувай вилив хуьзва, мадни бул хьуй, я Аллагь. Инал и лезги Бегьлул стхадин са мани рикӀел хтана кӀанда. Заз хуш къведа ма вучиз ятӀани. Чна цӀар туькӀуьр хъувуна лугьуз. А? ЦӀар туькӀуьр хъувуна лугьуз. Бегьлул стхадин са куплет авайди. ЧӀал рикӀивай кӀан хьайи, чил паталди чан гайи, гьекь авадриз цан цайи халкьдихъ гуьлле акатдач. Дугъриданни зегьмет чӀугуна кӀанзавайди я. Ахпа адан са шиир авайди я, ам за гьамиша мехъерикни лугьузвайди я, амма лезги язни амукьа шиир. Лагьай гафар кьадайвал хьуй крарив, алцум мийир гьакьул рехи чӀарарив. Чеб гьахъ тирди зариз чирда цӀарарив. Гьар межлисда чка чирна ацукьа, лезги ятӀа, лезги язни амукьа. Жуван абур жуван кьилихъ квадармир, чӀал чӀатӀунихъ маса гана гадармир, гьахъни нагьахъ акадарна садармир. Кьегьал лел-кьилел бармак алукӀа, лезги ятӀа, лезги язни амукьа. Са уьмуьр я чаз гьарадаз авайди, хъфизвайди и дуьньядиз атайди, сад авани кьулухъ элкъвей хтайди? Кьегьалрилай чешне кьа чаз алакьа, лезги ятӀа, лезги язни амукьа. Чахъ кьегьалар авайди тир амайди я, чун дуьньядиз дерт авачиз атайди я. Заманади чун гьахъни нагьахъ гатайди я. Уьткем тушир ви ягъанар кьулухъа, лезги ятӀа, лезги язни амукьа. Сагърай лугьуз гьадазни саламар рекье твазва. ЦӀийи шиирар гуьзлемишзава. Вилив хуьзва лагь, Шихжамал муаллим. ЦӀийи шиирар вилив хуьзва. Ахпа, Шихжамал муаллим, вун и жуваз кӀандин патай пара рахазва. Ихтияр чаз са кьве суал чна, суалар чна. Заз чизва хьи, Шихжамал муаллим, куь чӀехи буба, Рамазан буба, лечетдал крар атанва. Крар атана ацукьнава. Ахпа Крар хуьрни къенин юкъуз лезгийрин виридалай кӀеви физвай хуьрерикай я. Са Сулейман Керимов, са Роман Сергеевич Беков лугьун уже бес жезва хьи, Крар хуьр чир жен патал. Гила за ихьтин суал гуз кӀанзава. Роман Сергеевич Беков. Хадат базда я. За чирна хьи, Рамиддин Сиражиддинович я. Ихьтин сихилар дегишардай амалар чувудри пара ийизвайди я. Вилик фин патакай, пул гъилик хьун патакай, девлетда къуллугъар кьун патакай ийизвайди я. И жибурук ихьтин абур тек-туьк жезва ма, им заз чизвайбур арада им сад лагьайди, мад мумкин аватӀа, чидач, сад мумкин жени. Чувудри галаз мукьвал авач хьи квез? Валлагь, Камран, са хъсан суал я. И лезгийрин и дуьзвили, и михьивили, абуру гьарам акадрай туш. За уьмуьрда, заз четин вахтар пара акурди. Ахьтин вахт хьайиди хьи, гъиле са манат пул гьат тавуна, садан патавни физ тежез, рикӀ шехьиз амукьай вахтар хьайиди. Анжах гъил кьазва чал гьа, вучиз лагьайтӀа чи менталитет туш им. Лезгидин менталитет туш им. И чи халкьдин акатиз тийизвай абурукай сад ам я хьи, гьа дуьзвал кьуна физва чун. Са тамашзавач и мицӀи халкьари, абуру вучзаватӀа, абуру вилик фин патал вучна кӀанзава. Бес чи Шарвал чукӀурайди, гьарабири атана амайдалай кьулухъ акуна хьи, кьазва ман, тушни? Меслягьатдиз атана, я дин кьабулна кӀанзаватӀа, икьван къиргъин вучиз затӀи, гьукуматни амукьдатӀи. Яни и дуьзвал, и гила абуру Сергеевичар ийизвани, абуру вучиз, абуру чпиз чида, белки гьа рекьяйни фена кӀанзава, чир хьана кӀанзава. Коммерциядивни машгъул хьана кӀанзава, чаз лугьузвайди пул гъилин чир хьи. Заз чир хьайитӀа, вичел кӀанзава лагьана. Вичел лугьуз жеч, вучиз лагьайтӀа чи менталитет туш ман, завал вичел лугьуз жеч туш. За бизнесмен стхайриз лугьуз хьи, вичин чан амайдалайни мягькем хьуй. Вичин вар-девлет гьадалай са шумудра артух хьуй, я Аллагь. Анжах хайи халкь, хайи чӀал рикӀелай алудмир. Садаз тавуртӀани жуван мукьва-кьилийриз, жуван хуьруьз, Жув акъатай муказ гьуьрмет ая. За гьам лугьузва абуруз. Фира рехъ кьуна. Лап хъсан шей. За и суал гьакӀ гана шей ва заз чизва хьи, инал и чи патав, Къубадин патав Красная Слобода гва. Чувудрин къесебе, лап чи къене авайбур. Ахпани са арада Ахцегьар са хейлин чувудар хьанва. Гьа вацӀун а пата, дереда чувудрин хуьрер хьанва, Арагъар, мад гьинигар хуьрер хьанва. ГьакӀ хьайила за гьадан патакай суал гуз. Гьабур кьиникь чна хвенва ман. Жибур хвенвайди. Абуру гьа, ада Азиз Мирзабегован статьяра абур за кӀелайди, а Дербентда авай абурукай рахазвайди. Алам журналда гайитӀа тир чна зуракай, Алам Азман. И чи халкьдихъ абур гьуьрметдив рахазвайди. Эхь, акуна абур, а каш авай девирда хвенва жибур абур. Шихжамал муаллим, са ихьтин са суални хгун хъийин квез за. И куь Рамазан буба капӀ тӀаат ийизвай тир. Ван хьуниз гуьре, ван хьуниз килигна, заз чиз Москвада метродани кпӀар авурди лугьузва. Хрущёва кьабулдиз фейи тема. Вични садакай, Аллагьдилай гъейри садакай кичӀе тушир инсан. Ва са кӀусни кичӀедачир адаз. Ахпани хьизда куь и диндикай са тӀимил кьван яргъал хьана, илимдин рекьяй фенва. Гила вахтар атайла диндикай элкъведай фикирар авани, авачни? Валлагь, Камран стха, за икӀ лугьун ман затӀни. И динни илим атайдалай кьулухъ, диндиз абуру кӀур гана илимди. Ахпа и советар атайдалай кьулухъ амайдалай чӀурна абуру. Мискияр чӀурна, абур амбарзал элкъуьрна, не билейм, вучни, вучни, вири. За лугьузва хьи, дин къакъудайла, инсан са тӀимил чӀалахъ тахьайла, чӀалахъ хьана кӀанзава инсан, ам пара зайиф жеда. Адаз кичӀе жеда, адан рикӀе гьамиша кичӀ гьатзава. Са ни ятӀани заз вуч ятӀа ийидайди я. Анжах вун чӀалахъ хьайила хьи, Аллагь авайди я жи кьулухъ. За ихьтин са шей лугьун ман, ку, куьне лугьузва чӀалахъ хьайила. Садбуру са халкьари адаз иман лугьузва. Са халкьари адаз инам лугьузва. Са халкьари адаз вера лугьузва. Жи чӀалал адаз вуч лугьузва? ЧӀалахъ хьун. ЧӀалахъ хьун. И чӀалахъ хьун гафунин пуна чӀал ава. ЧӀалахъ хьун. Жи чӀал я лагьай чӀал жезвачни? ГьакӀ акъатзавачни? Лугьуз жеда. Ва икӀ, чӀалахъ хьун, гьа чӀал лагьайла икӀ, тамам са вуч я чӀал, ам чӀалахъ хьун, значит, гьам гьа чӀалан ана, ма пун гьана авазва. Пуна чӀал ава, ма. ЧӀалал рахаз. А, Ярагъли муаллимдин ана хъсан кхьенва, статьяда лугьузва хьи, чун, вун Аллагьдал чӀалахъ ян, ам суал дуьз текстдач чна лагьана. Вун диндал чӀалахъ ян лугьузва, ма, вун диндал. Дин, илимдин вичин рехъ авайди, илимди инсанриз рагьатвилер пара ганва. Анжах илимдивай, диндивай хьиз тербия гуз жедач. Гьи динди хьиз а кар гьанава ма? Гьи динди кӀантӀани хьуй, динрин основной принцип гьам я хьи, инсан дуьз рекье тун. Принципиально чӀалахъарна са чунал, ада пара хъсан кхьенва ада, гьу, атӀа сур чӀаварин этрусрин диндикай. Абуру часпарар абур амзавачир лагьана. Ни вуч пис ам авуртӀа, тин, я вуч абуру Аллагь ван чӀавуз, гьада жаза гурвал адаз. Гьакьван чӀалахъ инсанар хьанва, тамашна садра абур чеб чпиз. Ахирани абур терг жезва ма абур. Амалдар сикӀер атана, а кӀвалахар ийизва. Авазва, исятда девирдани диндихъ элкъвезвай жегьилар пара ава жи, гьакӀ хьайила, бязибур чӀуру рекьиз фена, Сирияриз фена, гьана рекьизвайбурни пара авазва. ГьакӀ хьайила и диндални са тӀимил кьван мукъаят хьана кӀанзава. Гьи диндихъ фида, ахпани хьизда, гьикӀ фида, гьинал кьван фида. За, месела, чун ихьтин суал гузма, аялрини гузва, виридани гузва. Шихжамал муаллим лугьузва, на сив хуьзва, за лагьанза ваъ. Сад лагьайди зун яшлу я лагьанза, кьвед лагьайди лагьанза. Сив хуьн, мици абур, вири ибур инсанрин амалар, инсанри амнавайбур я. Аллагь Таала лагьанза, вири миллетриз сад я. Дуьньяда гьикьван халкь аватӀа, Аллагь сад я ма. Аллагьдал чӀалахъ хьун чарасуз я лагьанза. Гьи диндилай са туш тахьайтӀани. Гъавурда кьунани? Анжах исятда заз аквазва жегьилри, абурун хатурда зун акьазвач граммди. Я са ктаб кӀелзавай туш, я са чуьнуькай хабар авай туш. Гьаналлай яш алатна абуруз гьараярна гузва. Чун дуьз рехъ кьуна физвач алда. ИкӀ фена кӀанзавайди. Я чан бала, шумуд ктаб кӀелайди на? Садни. Бес васина? Алимрилай. Я, гьи алим я, заз лагь кван лагьанза. Вуж алим я, зани фенада вакъа шей чир я ман лагьанза. Зун чирвилерни артух хьурай ман. Шихжамал муаллим, пара хъсан аяр ихтилатар хьана, ахпани хьизда, жи вахтни куьтягь жезвай макьамдиз агакьзава. ГьакӀ хьайила, заз гила, за суал тагана, цуь рикӀи галай шей аватӀа квез лугьуз кӀанзава жи жегьилриз, жи Алам ТВ-диз тамашзавайбуруз, аватӀа, буюр, лагь, цуь рикӀи хуш куматӀа. Вири дуьньяда авай кьван лезги стхайриз, чӀал хвенвай, чӀал хуьн тавун тагьсил чӀугвазвайбурузни за чӀехи саламар рекье твазва. Чун гьина хьайитӀани лугьуз за, хайи чилик, хайи дидедик гьамиша рикӀ курай чун, я Аллагь. За инал къенерна проза лагьана, гьам прозадикай са гъвечӀи ам кӀелда за. Гьам как раз, гьа, урусри адал хквез мадан мез кӀалкӀана, жува бегьем ам жезмач, Камран стха. Хайи чилин вири няметрик чпиз кутугай авазар ава. КӀвачери галай кьарадини, метӀерал алай руквадини, ветӀал тӀушнавай вирерини, рикӀ шадардай тамарини, чилихъ галай пӀаркӀварини, пелерал алай гъуьлегърини мани лугьузва верциз. Хайи чилин авазар пара иер я. Хайи чилин авазар лугьур тежер кьван иер я, пара верцини я. И авазар ван хьайила, зи рикӀин симер хъуьтуьл жезва, гьайифар хьана шехьиз кӀанзавай аялдиз ухшар жезва. РикӀ шехьзава зи хайи чилин авазрик. Зун гьамиша рекьера ава, зи хияларни цавун ирид къатара. Вуч бахтавар инсан тушни зун? Къуй гьамиша зи вилик хайи чилин тамар, векьер, вацӀар, салар, вирер, пӀаркӀвар, гъуьлегъар вири акъвазрай. Рекьера авай кас фадни галатда. Галатайла са герен ял ягъиз ацукьда. Ял ягъиз ацукьайла, заз агалтиз кӀан жеда. Агалтирла за кьилик са къван кутада. ГьакӀан къван ваъ, хайи чилин къван, хайи чилин авазар лугьудай къван. Хайи чилелай яргъар авай вахарни стхаяр, квез минет хьуй, ватандиз хтайла, хайи чилин авазриз яб це. КӀвачер кьацӀайла кьарадикай, пекер рехи хьайила руквадикай куьн бейкеф жемир. Дегьнедай фавмайтӀа, квез рикӀ шехьзавай хайи чилин дердер аквада. Куьн авай яргъарани хайи чилин авазар хуьх. А авазри квез паквал, жумартвал, такабурлувал, кьегьалвал гуда. Хайи чилин авазриз яб це, дустар, авазриз. Чан сагърай, Шихжамал муаллим. ЧӀехи гъуцар чалай рази хьурай. Чна идалди жи къенин ихтилат акьалтӀарда. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, идалди чна къенин гунуг акьалтӀарзава. Чун квехъ галаз гьамиша хьиз шад хабаррин, хуш крарин суракьдалди чара жезва. И сеферда за квез са гафни къалгьун хъийин. Гьар сеферда лугьуда-лугьуз рикӀелай алатзава. Эгер квез жи Алам ТВ, жи гунугар хуш атанватӀа, жи каналдиз, Алам ТВ-дин каналдиз подписка хьухь ва анал алай хуш атайтӀа лайкдал илиса, хуш эгер атаначтӀа дизлайкдал илиса. Куьн сагъ, чун саламат. Пара кьван сагърай. Сагърай.